sabyan ko binangmaran. Ketang milabasan minunang panahon, yapaing Mayor Balening Concepcion. At itipablasang miki pusong mayak, ing panugali na panlubyang masampan. Que kayo sabihan ko, bien ang milabas, yung vice-gobernador Balening Tarlac. Makalunos-lunos, bien ang Aquino, que ang milabasan bulaning Agosto. At 21 Aldo yung Domingo, yung que mataya ng Senador Aquino. Anyang patende po'y maganak ang tao, anyang patipaya ketang aeroplano. Buklat yoring TV, pati na rin radyo, inganggang balita kang Ninoy Aquino. Anyang burol daning maganak ang tao, karing king pisang bangking Santo Domingo. Ing memaril kaya pilit den papalto, itang roligal man dininan den kaso. Anyang milabas na maapilan naldo, keng panamaten maganakang tao. Pukalaraman din kaya dinalo, parakit yamoy bangke ng Aquino. Anyang ngakit dane bangke ng Aquino, no may bukang pangbitis na rin tao. Anyang ngakit dane anyo ng Aquino, Diyos ko at makaniyan berilang ding tao. Anyang lakad dane king diretsong dalan, papunta na keting sentrong Kapampangan. Den kayang kabalen sa lupungan din, lalabas sa sakyan, ala ng ligalan. Kabang lalakad delikutan ning dalan, taong mamantabe sa sabyandengan. At narang sasabi ketang kabulutan, beril de Aquino alam kasalanan. Kabang tatakbang delikutan ning dalan, makalunos-lunos pinay ang tigtigan. Bakas na ning luhayo-ayo kamalayan, bayan Pilipinas kayang pandaman. Ninoy Aquino tutong pikabaluan, ing tunay ang martir king diye kasakitan. Dengang Pilipino pasayang nandengan, ing pangamatena tao yung marangal. Anyang meres na yaking kayang kutkutan, Balening Concepcion liguran ang lugal. Deng malugod kayang gugulay ilangan, sa kagugulisak libutan ng dalan. Ing gugulisak dahat narang sasabi, kaganak ang tao, bawat perilande. Mekibat yung metong at nga ng sinabi, pero bayaniya kayang pangamate. Malagwang salita at layong deng bagay, pakisabing mayak maganakang pari. Dasan ang pisang banlayong patok ng de, bangke ng Aquino para pagmisare. Kabang pagmisare keti Kapampangan, tao king Bulacan manenayan man. Aslag na ning Aldo at kapalit-palyan, hanggang sakripisyo di bawat andangan. Anyang ilwal dane karin king pisamban, at layong linakat maguli adalan.
Anyang miras na yapartining bulakan, taong manenayang pisaraying dalan. Malagwang salita, lupang kapampangan, anyang yadaddaneken kayang kutkutan. Dengang estudyante, alam me mag-aral, yabe-yabe langan kayang kagulukan. Anyang malapit neken kayang kutkutan, taong mamantabe, malungkot no datang. Tuguring buntok dayat naring kanawan, yung luarang mamagos, tutuntun king dalan. Anyang ilugdane ketang kutkutana, taong mamantabe, mamanangis la. At ngarang sasabi ketang kabilyana, Pinoy bayani ka, di ka nag-isa.